Campak adalah penyakit pernafasan yang disebabkan oleh virus menular nih Sobat Sehat. Nah, virus campak hidup di lendir yang ada di hidung dan tenggorokan. Perlu diketahui bahwa virus ini mudah menyebar ketika anak sedang batuk dan bersin. Bahkan anak yang belum mendapatkan vaksin lebih mudah berisiko terkena campak. Seseorang bisa menular virus campak sekitar 4 hari sebelum ruam muncul. Inilah tanda campak pada anak selama fase awal, yaitu pilek, batuk kering, konjungtivis, serta demam. Setelah 2 hingga 3 hari, tanda-tanda campak pada anak berkembang menjadi berikut ini, seperti bintik-bintik kecil dengan pusat putih muncul di bagian dalam pipi, diare parah, serta ruam yang muncul dimulai dari wajah, kepala, atau leher.